sna Sléibhte. An saoire a bhí ann, ní raibh cúpla lá fágtha ar scoil. Bhí rang a cuaig ar bís, mar bhí siad ag dul lena múinteoir ar Siúlóid beag sna Sléibhte. Lá bra brothlach a bhí ann, nuair a d'fhág siad an scoil. Bhí mála droma ag gach duine. Bhí deach agus bia iste iontu. Thurc siad bór an tléimhe ar a leathóir tar éis a dóigh. Hí siad síos agus bhí picnic deas acu. Ar a haon na chlog, thosaigh siad ag siúl abhaile. Ní raibh siad ach 10 nóiméad an scoil nuair a thosaigh sé ag stella báistí. Thosaigh na cailíní ag scradaíal agus ag rith. Ná bhí ag rith ar sa an múinteoir. Thosaigh na buaclaí ag goire. Nuair a thric siad an scoil, bhí gach de na floch báite. Bhí an lá acu. Ceistena. Ceiste hain. Cá raibh rang a cuaig ag dó. Ceiste dó. Cén sais lé a bhí ann. Ceiste 3. Cá na srí siad bór an tléimhe. Ceiste 4. Cá do thóir ar an malach abhaile. Ceiste 5. Conas a bhí gach duine nuair a thris siad an scoil.